منا وذوي الحقوق علينا وجميع إخواننا المسلمين والمسلمات، أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويعيد علينا وعلى ذريتنا أجمعين من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والآخرة. وعلى نية أن الله يشفي مرضانا ومرضى المسلمين، ويرزقنا وإياهم طول العمر إلى فوق 100 سنين بصحة كاملة وعافية كاملة لإعلاء كلمة الدين مع الإخلاص والصدق واليقين، ويرزقنا وإياهم حسن الخاتمة في خير وفي المعافية، ولا يعذبنا وإياهم في الدنيا وفي البرزخ وفي القيامة، ويدخلنا وإياهم الجنة بغير حساب. وعلى نية أن الله تعالى يؤلف بين قلوب المسلمين وينصر الإسلام والمسلمين ويهلك أعداء الإسلام والمسلمين ويهلك أعداء الإسلام والمسلمين ويهلك أعداء الإسلام والمسلمين. على هذه النية يا رب العالمين. وإلى حضرة النبي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب يكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. وقال رضي الله عنه. Bermula sifat yang 20 itu terbahagi kepada empat bahagi. Pertama diberi nama sifat nafsiyah. Artinya sifat nafsiyah yaitu hal. Arti hal di sini perlu dicatat. Arti hal, sasawatu yang ada tapi kada kawa dilihat. Mintu aja kah sudah. Sesuatu yang ada tapi kada kawa dilihat. Kaya apa aja kada kawa melihat. Barangnya ada tapi kada kawa dilihat. Hal itu yang wajib bagi zat, maksudnya yang tiada berpisah daripada zat Allah. Ada sasawatu hal, benda yang ada tapi kada kawa dilihat, dan ia tetap pada zat Allah. Salama zat bersifat wujud, sedangkan Allah senantiasa bersifat wujud. Jadi hal itu tetap ada pada zat Allah. Nang kedua, tiada dikaranaakan dengan sasawatu karana. Hal itu tadi bukan dikarana aku karana. Kalau pang wujud Allah Ta'ala itu dikaranaakan wujudnya segala makhluk ini, bukan. Paham kah? Nah, di sini urang banyak nang bingung. Dari bingung timbul ragu. Dari ragu timbul sesat. Karena balum mengerti. Masalahnya bahwa wujud alam semesta ini menurut Quran sendiri dan diakui oleh akal yang sempurna bahwasanya menjadi dalil akan wujudnya Allah. Dengan kata lain, wujudnya makhluk menjadi bukti wujudnya Khaliq. Dengan kata lain lagi, wujudnya makhluk adalah kenyataan bagi wujudnya Khalik. Paham lah? Jadi di sini seakan-akan wujudnya Khalik tidak nyata lamun kada si makhluk ini dulu wujud. Nang kaya itu pahamannya nang sasat. Lamun kadada makhluk, seakan-akan Tuhan pun umpat kadada jua. Sebab ini makhluk dalil. Dan ada lagi nang mamaham, apabila kadada makhluk ini, manusia sasat samunyaan, handak mengenal Tuhan kada kawa. Sebab inya mamaham bahwa wujud makhluk ini manunjuki, artinya seakan-akan patunjuk jalan untuk menuju Allah. Jadi manusia yang tidak punya patunjuk jalan, maka dia sesat dan tidak sampai kepada tujuan. Lalu nang diutamaakannya makhluk. Jika tidak ada makhluk, maka tidak ada Khalik. Berarti makhluk nang maadakan Tuhan. Nah, di sinilah kata-kata dalil bisa membawa paham nang salah. Jadi nang bujurnya bahwasanya wujudnya makhluk ini kenyataan bagi wujudnya Allah. Nyata wujudnya Allah di dalam wujudnya makhluk. Dan wujudnya Allah wajib, adapun wujudnya makhluk ini harus. Di situlah bedanya. Oleh sebab itu, supaya kita jangan sasat iktikad laki-laki bini-bini, rancak-rancak membuliki balajar masalah sifat-sifat Allah supaya jangan sampai ragu, sasat dan manyasatakan, dan supaya ibadah kita bujur-bujur sampai kepada Allah, sebab kita sudah pinandu lawan nang cagar diunjuk. Urangnya, urangnya yaitu Tuhan Allah. Ibadah diunjuk ka situ, lamun balum tapi pinandu lawan nang cagar manarima, tasalah unjuk ibadah itu. Banyak urang baibadat maunjuk ibadat kapada masyarakat. Banyak urang nang basuara maunjuk ibadat kapada si pandangar, namanya minta dangar. Banyak urang nang baibadat maunjuk ibadatnya lawan nang manonton, ngarannya minta lihat. Panyakit minta lihat lawan urang bahwa sorang baibadat. Panyakit minta dangar lawan urang bahwa sorang baibadat, maka itu adalah musyrik. Dikiranya ibadat nang didangar urang, nang dilihat urang itu manfaat, padahal itu bukan ibadah, namanya maksiat. Maka inilah tipu daya setan yang sangat halus. Jarang-jarang urang bisa selamat jika tidak mendapat syafaat daripada syekh murabbi dan mursyidnya, menurut kebiasaan adat Allah. La tabdila li kalimatillah wa lan tajida li sunnatillahi tabdila wa lan tajida li sunnatillahi tahwila. Oleh sebab itu dikatakan, "Man lam yakun lahu syaikhun, fasyaitanu syaikhuhu." Siapa beribadat tanpa guru, maka syaitanlah nang jadi gurunya. Ujub, sum'ah, takabur akan menyerang di dalam utak dan hatinya. Oleh sebab itu dia memamerkan akan ibadah-ibadahnya. Kita jaga banar ini. Ibadah malam sendirian, bangun guring subuh ada tamu, bakisah bahwa aku malam tadi membaca zikir sekian, aku malam tadi sumbahyang sekian. Rusak jadinya. Padahal nang baelang subuh ni kada tahu nya, nya baelang banar aja subuh. Handak baimbai manginum kupi lawan nasi kuning. Bakisah urang dahulu tulak haji. Datang haji ada nang baelang. Surungnya makanan. Sudah disurungi makanan, baucap lawan nang bini, "Hei umanya, cepernya lah, ceper nang kita tukar waktu tulak haji nang kadua." Bapadah bahwa tulak haji dua kali. Ujar ulama bahwa kata-kata itu mahilangkan semua pahala kadua kali hajinya. Lain urang bailmu daripada urang nang jahil. Suka mangat supaya dikatahui urang ibadah, supaya dikenal urang ibadah, supaya dilihat didangar urang ibadah. Ujub, sum'ah, takabur, tasaddur fil majalis wal mahafil, itu bahaya sekali. Jadi mahajatakan kepada seorang pamimpin, dan kita wajib terhadap pamimpin seperti urang mati di bawah tangan pamandian. Lihat urang mati, terserah pamandian. Demikian sifatnya murid terhadap gurunya, terserah lawan guru. Kalau guru kita lapor, ni kisah mayat bapandan. Guru, ulun handak ka Sampit bepenerangan agama. Guru, ulun handak ka Sampit, handak bapidato, maurus antara Madura lawan Dayak. Nah, itu ngarannya urang nang manjalanakan adab lawan paguruan. Lalu gurunya kan badahulu dibaritahu dan minta pandapat guru. Kada nang mintu tah, mbah ada urang maminta pian ka Sampit, kadada lain pada pian lagi nang bisa maakur nini, ulun turun ai ka sana. Mbah turun ka sana tabalik motor, hanyar bahabar lawan guru, ulun tabalik motor di tangah jalan, guru ai. Atau ulun ditangkap polisi, tulungi akan. Jar guru, unda kada tahu nyawa asana. Atawa guru mancarii di mana si anu, lamun sampat Allah Ta'ala mancarii sedang kan. Nah, di sini kita banyak marasa kada bisi guru, padahal sebenarnya ada guru kita. Cuma kita kada menghormati, buktinya kada baizin, segala macam. Yang rugi kita. Dua, manjaga jangan managur lawan paguruan, seperti Nabi Khadir bapasan lawan Nabi Musa, jangan nyawa malihat dan mendangar apapun, bararanai aja. Tapi parasa unda, nyawa musti managur kena. Asa parasa unda, nyawa kada tahan kena. Musti ada nyawa itu kena mangaritik. Pas jua bah babuat di kapal, bungkas sidin kapalnya, perahunya. Maka sudah parai urang mambawa. Ujar Nabi Musa, "Maaf guru lah, urang mambawa parai sudah lawan kita. Kanapa gitu urang nang saling bagus pian bungkas?" Ha, ujar Nabi Khadir sudah dapatakan, nyawa kada kawa manahani muntung pamander. Ini kita nih barataan ada ja bisi guru. Cuma rajin kita nih pamander. Itu pang. Nah, gara-gara murid nang pamander, gurunya dapat fitnah. Kemudian, Dijaga kalau sudah kenal bahwasanya Allah bersifat wujud, arti wujud itu adalah sifat nafsiyah tadi, yaitu satu hal, arti hal itu tadi adalah sesuatu nang ada kada kawa dilihat. Dan nang kedua, dia tidak dikarenaakan oleh satu karena. Adapun kata-kata bahwasanya alam semesta ini dalil bagi wujudnya Allah, maksudnya bagi urang nang balum mangarti, dia dipanderi masalah dalil. Dalil seperti polisi handak manangkap urang nang salah, musti mencari dulu bukti. Misalnya ada laporan dari masyarakat, biasa minta lah masyarakat kalau nang bajalan, nang melihat, mendangar masyarakat tu, ada polisi biasa haurnya, atau di kantor atau di rumah, ya kan? Polisi tah minta jua ke Polres, kita Polres ada. Nah, ya, betul, betul, Pak, ya, itu ada di dalam. Nah, jadi rakyat inilah yang membantu lawan Kapolres tadi. Bahkan ingat, semua pejabat-pejabat itu dari rakyat. Ingat, jangan lupa, hai pejabat. Dari pejabat nang randah sampai pejabat nang tinggi, dari pejabat nang semeter awaknya sampai kepada nang semeter 70, bahwa kalian adalah berdasar dari rakyat. Pangkat kalian dari rakyat, sebab nang memilih adalah rakyat. Di sini ada sekretaris gubernur, bujur kan? Itu melewatakan pemilihan, ya kan? Di sini kira-kira ada kepala DFR. Nah, pengarangnya itu asalnya kan rakyat yang menunjuk. Jadi jangan kada ingat, kita ini asal ditunjuk rakyat. Lalu kita diberi pakaian seragam, macam-macam tah pakaiannya, balain-lain. Kada sama kalo? Kada sama. Nah, itu. Iya nang basugihan tukang jahit tah. Pabila sudah handak baalih pakaian, babisa-bisa ai tukang jahit. Lawan siapa misalnya, kepala kantor, supaya inya aja nang maulahakan sakanturan itu. Sugih satumat, rezeki pang. Kita membicarakan rezekinya aja lah, halal haramnya kena. Pakaian nang itu tadi duitnya dari rakyat, pajak, penghasilan. Jadi pangkatnya dari pilihan rakyat dan pakaiannya dari rakyat. Sebab itu inya dinamakan waw R, wakil rakyat. Ini harus ingat, kalau kada ingat, ya Allah, rakyat diulahnya nang kaya samut. Sasudah inya basapatu dijajaknya. Kasian nasib samut. Lamun ikam bisa balajar basa samut, aduh, bubuhan kita ni jar samut, ngalih ai handak bapander lawan manusia, manusia kada mangarti basa kita. Apabila musim ujan, banyak nang lamas matinya, bujurkah? Kabanjiran, samut mati ai. Bisa kah ikam mamparhatiakan samut mati karena banjir? Lamun manusia, Nang mati gara-gara tacabur di irigasi, itu nyata aja sudah. Mungkin bupati kada mendangar. Jadi mahajatakan irigasi kita itu ada keamanannya, jangan sampai kananakan nyaman banar basapeda mandusur tagugur. Duitnya tapaksa kita mencari dolar, apalagi dolar wahini banyak banar di Amerika. Tetap. Sudah berapa ikung irigasi kita memakan anak cucu kita mati lamas. Jambatan-jambatan di irigasi pulang ada nang menjolak nah setengah langit paribasanya. Turunnya mintu jua, banyak nang kasumbalitan. Dimapa mamikirakan supaya jambatan rata, jangan tinggi banar, jangan randah banar. Nah ini, duitnya ada aja di kantong rakyat, asal rajin maambil pajaknya. Ini laporan nih, timbul ada bubuhannya. Nya rakyat ini pangapur, imbahnya sudah dilaporakan, tahu ai. Pak, di sana ada, Pak, urang mambawa Erwin. Erwin apa? Napa nang, Pak, di sana ada urang mambawa anu, Pak, sabuk RCTI. Napa ngarannya nang imbah dikinum tamauk? Sabu-sabu. Aku ingat sabuk RCTI. Di sana ada anu tuak-tuak. Napa itu nang minuman mauk dah? Tawak kah? Tawak itu napa? Hah? Hah? Tuak. Pak, di sana, Pak, ada ninja. Napa namanya anu ada rumput dah nang napa nang? Hah? Ya aja, aja aneh. Dah, nih apa nih? Ganja. Nah, lalu polisi memakai baju nang asalnya dilapasnya. Iya banar urang nang minta sadakah, tapi ada sanjata nang lain daripada pistol biasa. Menyamar. Pura-pura handak mencari ganja dan sebagainya. Ada aja. Nah, pura-pura mencari sabu-sabu, ada. Nah, dapat semua. Sekali dapat, sakarung ganjanya. Ini tuh. Pak handak ditangkap, bukah orangnya. Tembak ke atas, bukah aja lagi. Tembak ke bawah, malawan. Tembak lintuhutnya. Nah, pada takuriak. Alah, kawa lagi. Sudah. Dus. Geledah dapat. Berapa? Sakarung. Ambil sedikit sebagai tanda bukti. Kada sakarungan, sedikit aja. Nang sisanya ka mana? Dibanam supaya jangan ada lagi nang maedarakan. Itu nang tabicara sisanya ini. Allah basifat ilmu, kada kawa kita handak mambunguli. Allah basifat mandangar malihat, kada kawa kita basambunyi. Lamun manusia kawa ditapal sogok dan macam-macam, mun inya handak bapander, tapali muntungnya lawan gagodoh. Sakurangnya pandernya kada kawa dipaham. Apalagi godohnya panas-panas. Ya kalo? Di mana sisanya? Nah, godohnya panas banar ni muntung. Artinya disuap. dicarii, lalu sampai, lalu dicarii. Kalu pang bah ada lapuran bahwasanya di rumah Guru Usup ada ganja, langsung Guru Usupnya dirangkul, lalu dikacak-kacak awak Guru Usup. Pertama nang dikacak nang di bawah. Sekalinya sama aja lawan nang mangacak. Mbah dikacak di higa lain. Nah. Ini apa? Ujar polisi. Ujar Guru Usup, tukul, Pak. Bukan senjata. Tidak. Tukul itu senjata juga. Sebab kalau dicatukakan, iya. Kada kawa bunyi Guru Usup. Sakali bak dibuka baju Guru Usup, sakalinya tukul nang bukan tukul gasan mancatuk, tatapi tukul panyakit. Geli polisi. Jadi ujar Guru Usup, untung batukul. Jakanya bisi tukul, bapa ditangkap polisi, dikiranya ini membahayakan, sakalinya tukul nang bapanyakit nitu, nang rajin dibelah dokter. Tukul ja kalu ngaran. Aku handak batakun sebagai hiburan, terutama lawan Pak Ismit. Pak Ismit, kalu banyu dalam itu mulai di Riam terus gugur sampai ke Banjar banyunya, lewat napa? Arus irigasi kah barang, atawa napa ngarannya tu, napa ngarannya tu nang di hadapan Guru Dari nih? Hah? Sungai. Nah, lalu di situ lah, di bujur Karang Intan situ ada urang nang lamas. Nang handak aku takunakan lawan bubuhan Banjar lah, di mana mayat itu timbulnya? Di mana timbulnya? Ayo. Kawa kah nganggo? Kada kawa. Aku aja jawabnya. Timbul itu di Jakarta. Ada kalu kawanya Tarsan nang Sari Mulat, kan timbul. Nah, itu. Ngarannya timbul, palawak tuha. Sangkan urang, oh, timbulnya di Darussalam kah? Iya kah? Si nya kisah urang lamas. Padahal lain, lain itu timbul nang ngaran urang tu di mana? Imung kah? Jadi, hati-hatilah dengan kata-kata, dalil, bukti. Kada usah di dunia aja, bisa aja urang mencari bukti itu dengan jalan nang kada bujur. Misalnya, urang bajalan, digiringinya oleh urang jahat, masukakannya di kantong balakang nang bajalan, sabu-sabu sedikit di kantong. Padahal nang bajalan ni kadada membawa sabu-sabu, kadada. Cuma nang bajalan di balakang ni pak mamasukakan. Rahatan nang pina banyak nusia tabakajal. Lalu dituduhnya, ini nih, ujarnya, unda kada tahu, unda kada membawa nitu, ada nang lain maandaki. Nah, itu balum tentu lagi. Nang bukti-bukti nang ada ni belum tentu menyatakan kebenaran. Oleh sebab itu harus bujur-bujur pas. Nah, itu. Tapi kalau Allah Subhanahu wa Ta'ala kada kaya itu. Wujudnya Allah Ta'ala itu jelas. Kalau nang tadi kan kada jelas, kalau ini jelas. Badan kita kenyataan wujud Allah. Pabila melihat awak kita, ingat nang maadaakan. Berarti nang maadaakan itu jelas di awak kita, bukan baandak di dalam awak, kada. Cuma jelas. Nang kaya bahari kita andak di bawah gadur seng, isii banyu. Matahari di mana? Atas langit. Tapi nyata kalihatan di gadur seng. Matahari nitu kah nang babuat ka dalam gadur seng? Kada. Nah, itu. Jadi kada batempat di gadur seng. Cuma jelas nampak. Itu tah. Nah, ini maksudnya bahwasanya zat makhluk, termasuk kita, kenyataan bagi zat Allah. Jangan minta matahari nang di langit itu iya matahari nang di gadur seng. Jadi Allah Ta'ala iya awak unda. Muha bangsat babanaran. Sasat babanaran nita. Mau ja kalau kita membaca sifat 20 nah, mulai nang kelas 0 supaya bagamat pahamnya, sebab kita kalawasan tetapi mendangar. Nah, malaikat 10 gin semalam gara-gara kalawasan kada belajar jadi 12. Napa lamun Sume'el dibuat lawan Subakar? Nah, jadi pabilanya misalnya kita picak, kada melihat kalau lawan awak, lawan nang lain kada melihat jua. Dimapa handak mengetahui dengan yakin bahwa Allah bersifat wujud? Nah, dipusut, pusut tu nah awak nah. Kerasaan kada bahwa awak kita ni ada? Dengan adanya pusut tadi, kerasaan. Walau kada melihat, tapi merasa. Dengan pusutan tadi. Adanya kita memusut tadi timbul rasa, rasa bahwa kita ini adalah diadakan Allah, maka kita yakin bahwa Allah maadaakan aku. Berarti sidin ada. Jelas wujud Allah di dalam parasaan kita. Napa lagi? Di panglihatan jelas, di pangarasaan jelas. Lamun sampat kada ingat bahwa Tuhan parak banar lawan kita, bungul banar manusia itu. Nah, tandanya marasa Tuhan itu parak, takutan. Itu tandanya. Lamun urang maanggap unda parak lawan Tuhan, tapi wani, itu salah pendapatnya, sasat. Pabilanya kada wani lawan Tuhan, ngarannya urang nitu marasa parak lawan Tuhan, baik dengan matanya maupun dengan parasaannya, atau dengan alat nang satu lagi, yaitu talinga, mandangarakan misalnya, wah, menguap. Siapa nang mandangar? Talinga inya, nang didangarnya kuap inya jua. Kuap ini adalah dalil wujudnya Allah. Dengan adanya talinga mandangar lawan muntungnya sendiri, maka inya yakin Tuhan bersifat ada. Buktinya, kuap diulahakan Tuhan dan talinga diulahakan Tuhan. Berarti Tuhan maadakan talinga, Tuhan maadakan si kuap tadi, si bunyi tadi. Jadi di talinga jelas wujudnya Allah, di mata jelas, di pusutan tangan jelas. Paham kah? Kalau kita makan, di masin itu jelas wujudnya Allah, sebab nang maadaakan rasa masin adalah Allah. Nang maadakan uyahnya pun Allah. Uyah lawan rasa kan lain. Uyah, uyah jua, rasa, rasa jua. Jadi kita ni takuliling lamun handak mengenal Allah, mun handak mendekatakan diri kepada Allah, handak maingatakan Allah, di awak sorang banyak banar sudah wadah-wadah cagar maingatakan itu tadi. Maka dengan adanya maingatakan Allah di sehari-sehari ditambah, tambah, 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 maka hati kita tentram. Bukan hanya satu hati, Quran menyatakan, "Ala bidzikrillah tatmainnul qulub." Dengan mengingat Allah, tenang, tentram segala hati, segala. Apalagi kita bisi hati cuma sautingannya. Tenang, maka tenang ini nang paling hebat, nang disebut surga di dunia adalah tenang. Biar kaya apa lamunnya kada tenang, ngarannya galisah. Seperti anu nih, anu apa ngarannya, Presiden Amerika, anu Sirik, Amerika Serikat, Serikat. Ini kada tenang, kada tenang. Handak memerangi urang, tiada dunia cagarnya kada percaya lagi. Kada dilangsungakan perang, tia senjata lawan tentara sudah takirim. Tentara dikirim ka sana sudah, tia kada membawa bini. Lu minta ulahakan nah, wadah gasan bebinian Turki. Kan, urang Turki handak ditutuinya. Nya parak perbatasan situ, handak baulah tempat libur, hiburan. Coba. Napa ikam? Ujar urang dunia nang hari ini jar penentuannya kutup-kutupan buih. Nang kayapa garang buih tu bakutup-kutup? Coba pariksa kena lah nang ngaran kutup-kutup buih kaya apa. Sebab di situ kan bukti Allah Ta'ala bersifat wujud jua lah di dalam kutup-kutup buih. Napa ikam? Kada gampangan. Hari ini jar iannya. Inya sidang hari ini, sidang terakhir menentuakan hantup lawan kadanya. Penentuannya isuk, hantup kadanya uma. Di Irak tu tahu kah ikam, manurut habar, tapi bukan habar Quran dan hadis. Inya ingatakanlah barataan kita nah, bahwa habar nang bujur dua aja, Quran lawan hadis, itu nang bujur. Lain dari Quran dan hadis, kabar-kabari kah, cek krecek kah, atawa surat-surat kabar kah, kada kawa diparcaya. Sabab itu bulih jadi bujur, bulih jadi kada. Ikam tahu-tahu ini, munnya kada tahu bahaya. Mbahnya mendangar berita, bujur. Mbah mendangar tulisan, membaca di koran, bujur. Jangan. Kalau koran belum tentu bujur. Kalau Quran yakin bujur. Itu bedanya Quran dengan koran. Entah. Kada gampangan. Kalau Quran kita nukar sabigi sampai hancur. Kawa aja dibaca, ya lah. Lamun koran saban hari, ya kan? Saban hari banyak duit keluar. Sarik teh jarang baulah koran nih. Tagal kada tapi payu lagi. Kadanya mintu pang. Kada. Cuma aku ni menjagakan jangan percaya kepada nang balum tentu kebenarannya. Lamunnya kada tentu kebenarannya kita percayai, kita jadinya tasangka nang bujur menjadi jahat dan bisa tasayangi nang salah dan tasariki nang bujur. Gara-gara kabar kada tentu bujur dan salahnya. Paham kah? Kalau Quran dan hadis yakin bujurnya, lain pada dua itu kada tentu bujur dan salahnya. Wah, menurut kabar jarnya, handak digampurnya jua Senayan ini. Tapi kita urang baiman sudah yakin bahwa hari semalam dibaca kudrat iradat, takluknya taksir kepada segala mungkin, maujud dan makdum. Pabila Tuhan memang menghendaki terjadi sesuatu, maka kuasa Ia meneruskannya. Pabila Tuhan kada menghendaki, kada bakal terjadi sesuatu. Nah, itu. Oleh sebab itu, kembalilah kita kepada Tuhan yang menentuakan. Semua kita bangun tengah malam khususnya, berdoa mudah-mudahan jangan sampai pecah perang agama di seluruh dunia. Nang khawatirnya adalah pecah perang agama, karena ada nang memaham ini adalah perang agama, padahal kada, ini perang karena dandam dan perang karena sombong. Ini sebenarnya perang, lamunnya perang jua karena sombong dan dandam. Urang dandam kadada obatnya kecuali mati nang didandaminya itu. Urang kada handak disamai, supaya handak inya aja nang bisi nuklir, nang lain kada bulih. Pabila ada nang bisi sabuting aja harus dihabisi. Sabab ini kada handak manyamai lawan inya, inya indah disamai. Handak laisa kamislihi, inya kawa pang. Manusia. Jadi lamun masih kahandak manusia aja, kita jangan gair. Habis ya. Nah, kita tetap bukah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ingatakan doa kita berdasarkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man lam yahtamma bi amril muslimin falaisa minhum." Siapa kada memperhatikan urang Islam, maka bukan Islam. Kita harus perhatian kepada urang Islam. Jadi kita doakan aja, sebab kita di sini, ya kah kita berada di Turki misalnya, bisa ya napa kah kada tahu. Cuma di sini berdoa ya kita. Ya kah? Nang jadi seminggu dua kali karena aku turun dua kali aja seminggu. Wayah-wayah jua hari Ahad lawan napa? Kamis. Jadi sebelum asar kita baca Yasin, baca suratan Kamilah. Kemudian kita dulu bahadiah lawan guru-guru kita sebagai tawassul. Minta, sebab bisi guru kan dihadiahi, uba bapa dihadiahi, jiran tetangga dihadiahi, yang sudah mati-mati tah. Minta hanyar maharap Allah. Napa? Supaya urang Islam bersatu di seluruh dunia. Jangan bakelompok-kelompok. Lamun Islam bakelompok-kelompok, ngarannya nang kaya durian. Ada kalu lompok durian? Ada basatu aja sudah. Baumpan barataan, wadah iwaknya sabuah aja, jadi bakumpul di dalam sabuah. Napa nang sabuah ngini wadah ngini? Syariat Islam Ahli Sunnah wal Jamaah. Itu maksud wadah tadi. Nah, jadi ini maunjun, ini maunjun, ini maunjun. Iwaknya kumpulakan di dalam syariat Islam Ahli Sunnah wal Jamaah. Nang man ana wa ashabi, ujar hadis Nabi. Unda dan sahabat unda, itu maksudnya Ahli Sunnah wal Jamaah. Ashabi itu jamak. Jadi bukan man ana wa Ali, bukan man ana wa ashabi, samunyaan sahabat. Lamun man ana wa Ali, Syiah. Di Irak 50% Syiah, 30% Ahli Sunnah wal Jamaah, 20% nang kada Islamnya. Saddam Hussein, aku kada tahu, takunakan lawan inya. Ikam ini Syiah kah kada kah? Takunakan lawan Saddamnya. Aku kada tahu jua. Nah, itu. Ajis Tarik itu Kristen. Perdana Menteri, ya kah? Ya kah? Ya kah? Nah, mun salah, padahakanlah salah. Mbah itu raja Amerika Serikat, siapa ngarannya? Hah? Jus lah. Amun jus itu kalau pina jus apa? Jus nang jadi raja Amerika. Napa agamanya? Kristen. Nang badua ini lawan agama fanatik. Nah, itu pang. Jadi nang di Irak nang ini nah, Tarik Ajis fanatik lawan agamanya Kristen. Nang di Amerika nang handak menggempur fanatik jua lawan agamanya. Masukakan di utak ikam, hanyar digudak-gudak, gudak-gudak. Napa artinya? Dua kah satu kah? Nang kaitulah sudah terjadinya. Jadi kita berdoa mudahan urang Islam seluruh dunia bersatu. Nang kedua, musuh Islam dimusnahakan Tuhan. Terjadi di zaman waktu nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berada di sulbi Nabi Nuh alaihi salam. Wa hamalani fi sulbi Nuh. Allah Ta'ala membawa nurku di sulbi Nabi Nuh. Waktu itu Nabi Nuh. Ya kan? Nabi Nuh waktu itu berdoa lawan Tuhan. Nang membaca doa ini kayanya muntung Nabi Nuh. Padahal nang membaca doa itu nang di sulbi ini nang membaca. Nur Muhammad ini nang membaca doa. Napa doanya? Di dalam surah Nuh, Quran ada mengatakan, "Rabb, la tadhar 'alal ardi minal kafirina dayyara." Ujar Nur Muhammad nang di sulbi Nabi Nuh, "Ya Allah Tuhanku, jangan pian adaakan lagi intalunya urang kafir sabigi-bigi di dunia ini. Intalunya aja jangan ada." Kan intalu tu kenanya mamecah jadi anak. Intalunya aja jangan ada lagi. Kanapa? "Innaka in tadharhum yudillu ibadak." Lamun inya mamecah, samunyaan urang Islam akan dibahayakannya. Dibahayaakannya, napa bahaya? Diganggunya, ini Quran nih, "Yudillu ibadak, wala yalidu." Dan inya kada lagi bisi anak cucu buyut cicit intah cicit cucut gamit, malainkan illa fajiran kafara, batambah nakal daripada nang datunya. Ya, umpamanya nang ini lah, intalu baranak nakal, nini baranak pulang labih nakal dari nang ini. Ya kan Jus nang tadi nakal, nah abahnya takurang sadikit kah, tanakal anaknya, kena cucunya nakal lagi. Nah, itu illa fajiran kafara, rabbighfirli wa liwalidayya wa liman dakhala baitiya mu'minan wal mu'minina wal mu'minat. Ya Allah, ampunilah ulun kalu tasalah badoa nang tadi. Doa tadi doa nang karas banar, maka ulun minta ampun lawan pian. Dosa ibu bapa ulun pun ampuni jua, dan samua urang nang percaya lawan pian, nang dahulu, nang sakarang, nang akan datang, ampuni jua dosa mereka. Terutama urang nang baelang ka rumah ulun tapi baiman lawan ulun, artinya baelang percaya. Elang kah dengan percaya? Lamun baelang ka rumah handak ngecek, itu ngarannya cek dan cerecek. Ini baelang karena percaya bahwa sidin pabila baelangi mambari kupi, itu pang. Kada nang urang kafir nang baelang. Ada urang baelang ka rumah, kita bari nasihat. Nasihat itu buntungnya sapalih-palih manasihati lawan muntung. Ada nang pang manasihati dengan cara putusan. Ada nang manasihati dengan cara pusutan. Manyuruh pusut-pusut mintu nah. Ulun tasarah pian aja. Jadi kada parlu bapander. Ada jua pulang nang manasihati, nyawa urang kafir. Ada jua nitu, sagolongan nitu dah. Aja nang sikungnya batakun, ulun ni kafir kah kada kah? Badiam aja pura-pura kada mandangar sidin, ha, jar sidin. Lalu sidin mesam aja. Bari sidin utas sebuting. Ulun jar menurut pian aja ham, kada bakal-bakal, coba utas banar jar nang paling murah. Batu pandulangan. Itu pun batunya itu namanya bakas bini jua, jujuran. Nya ada urang kawin kasian. Handak kawin penderi oleh pangulu. Babiniannya, loh, handak menderi nyawa nih, nyawa nih bujur jua kah serius handak dikawinakan lawan si anu? Inggih. Jujurannya nyawa tahu kah sudah? Jujuran nyawa jua nih. Inggih tahu ai sudah. Ujar pangulu asal tahu aja ta. Kada usah nyawa manguya-nguya. Ujar si bini-bini itu benarnya menjawab, anu batakun, pangulu, jujuran tadi ditulislah di buku? Buku napa ngarannya tu KUA? Ini KUA ada jua. KUA. Nah, napa KUA? Buku napa? Pencatat gitu. Jujurannya ditulis jua kah? Ditulis jar pangulu. Amun ditulis jar baik ulun padahakan jar. Napa jujuran nyawa lo? Jar pangulu. Sakalinya seperangkat alat mandulang. Pulang seperangkat alat sholat, ini seperangkat alat mendulang. Nah, jadi ada linggis, ada angkatan. Hah? Alat urang mendulang. Ada kayu. Bisa kaya ikam ta, tatamuni urang nikah. Ya kah? Amat Tupai. Anang Gondang, nyawa unda kawinkan lawan si Aluh Gandum. Wali bapanya, si Haji Jabir, sudah bawakil lawan unda dengan maharnya seperangkat alat mandulang. Mana linggisnya? Ujar pangulu. Kada gagampangan, salah. Soh kada, soh aja nya barang asal barang. Kena gampang linggis ikam, bah. Tajam. Jadi nang tadilah kita jangan ragu-ragu. Masalahnya nang penting kita ini kembali kepada Allah, berdoa dengan sebagaimana Nur Muhammad nang ada di sulbi Nabi Nuh tadi, mendoakan supaya urang baiman samunyaan diampuni Tuhan, dan artinya umat Islam bersatu dan musuh-musuh Islam musnah. Jangan ada intalunya lagi. Insya Allah kita berkeyakinan, "Ud'uni astajib lakum." Ya kalo, apabila berdoa dikabulakan Tuhan, itu kalo. Nah, jadi sekarang umat Islam dizalim urang. Jadi urang nang dizalim apabila inya berdoa kabul. Mintu aja sudah, kita berdoa aja sudah. Kalau kena ikam ada nang pina wani, nukar ai tiket, umpat ai barangkat, ya kah? Bawa linggis, handak melawan tentara Amerika, linggis tadi dibawa, linggis nang tadi minjam dulu lawan umanya. Kudrat iradat takluk kepada mungkin ma'dum dan mungkin maujud. Apabila Tuhan nang menghendaki sesuatu, maka Tuhan kuasa maadaakan. Atau Tuhan menghendaki kadada, maka kuasa maniadaakan. Jadi kita mengharap mudah-mudahan jangan terjadi perang dunia. Jangan terjadi mudah-mudahan. Buh kada gagampangan. Ya Allah, dikaya kita umat Islam banyak mayoritas. Lamun inya badaur di sini, nang mayoritas ni bakalahi lawan nang kada mayu. Nya biasa nang kada mayu tu nang daur. Ya kada? Nah, kada, ini kan bujur-bujur ni serius nih. Lamun Sa'aduddin rajin lawan Hasbi di sini saban kalian tuntung sumbahyang baca Yasin lawan suratan Kamilah. Doanya pinanya pina karas jua pang pinanya kah. Lima kali di sini baca Yasin, batuntung sumbahyang. Dan mudah-mudahan, iya kah? Bulih jadi nang mambaca doa nang dikabulakan Tuhan, bulih jadi nang maaminakan dikabulakan Tuhan. Sebab kasian banar jaman urang Islam, samut haja jaku tadi nah, pabilanya musim ujan, mati kalamas. Lamun musim kumarau, mati kahausan. Sama. Ha? Cuma inya banar ya kadada diulahakan rumah sakit. Ya kan diulahakan rumah sakitnya samut, banyak banar opname. Kadanya gagampangan, mun haus kada minum. Model kaya wahini jua urang nang demonstrasi-demonstrasi ada kalo nang mogok makan lawan minum. Kada gampangan. Ya Allah, kada mau makan, kada mau minum. Sedangkan Tuhan menyuruh makan aja, minum aja, tapi jangan banyak. Jadi aku maanjurakan telah Tuhan menyuruh makan aja, minum aja, tapi jangan banyak. Itu Tuhan nang menyuruh. Kalau ada nang mengaji ini handak mendemo, nang didemo misalnya bupati, lalu kada handak makan sebulanan, bulan puasa, siang hari. Makan aja, minum aja, tapi jangan banyak. Itu, paham kah? Nah, itu. Ya ka gula, ya ka uyah, ya ka asam, ya ka lombok. Makan aja, tapi jangan banyak. Nah, ya ka buah, makan aja, tapi jangan banyak. Ya ka banyu, minum aja, tapi jangan banyak. Lamun dokter madahkan kada bulih minum banyu, kada bulih makan buah, maksudnya itu kada bulih banyak. Itu. Mun nang sabigi-bigi aja bulih aja. Aku bisa takuni dokter. Bulihkah makan, aku batakun dokter, bulihkah makan durian? Satu bulih inya. Makan aku sabigi, batuntung ambil pulang sabigi. Di hadapan dokternya di rumah. Batuntung sabigi pulang. Ah, sudah aja, Pak Kiai, cukup sudah aja. Jaku kan boleh satu biji. Ini berapa biji jar? Jaku kan tunggal bigian. Nya kawa pang langsung 10 biji sakali makan. Geli dokternya. Jadi jar dokter, aturannya pian ini kada kawa baloco-loco. Lamun nang panyakit ini panyakit parak mati, aturannya pian parak lawan mati sudah, taungut kada kawa lagi baloco-loco. Ini sakalinya baloco-loco jar lagi, jarku ngarannya nini, ngarannya urang Banjar manyambat mambuang parangai. Urang parak mati itu kan mambuang parangai. Ada sesuatu nang ganjil nang kada digawi selain daripada nang parak mati itu, nang dulu-dulu kada pernah kaya itu. Ayo sifat nafsiyah tadi lah, hati-hati banar lah, buntung kalu sasat lah. Kalu ai artinya nafsiyah tadi dikaranakan oleh satu karana, matinya di situ tiada dikaranakan oleh satu karana. Jadi wujud Allah bukan dikaranakan oleh nang lain. Paham kah ikam tah? Hah? Nya rajin bahayanya tu dalil ngitu pang. Apa wujud Allah dalilnya? Langit lawan bumi dan isi antara keduanya. Munnya kadada langit, kadada bumi, kadada antara keduanya, kada nampak wujud Tuhan. Baarti harat langit bumi dan antara keduanya daripada Allah. Nah, itu di situ sasatnya. Matinya pang ahlud dalil nomor 2 pangkatnya, istilah bintang, bintang 3. Nah, Paham kah? Kalau ahli syuhud, ahli kasyaf wal burhan, maka itu pangkatnya, bintangnya bintang lima. Nah, itu. Jadi ahli syuhud wal burhan, bukan ahli dalil. Apa? Ahli syuhud wal iyan, bukan ahli dalil wal burhan. Makan ubat alih. Nah, nyata banar sudah sifat wujud Allah, baik di mata kita, di mana kita melihat, maka di situ nampak nang maadaakannya nitu Allah. Pabila maadaakan, tantu sidinnya basifat ada. Ya kalo, tah? Itu nang jadi dikataakan nyata wujudnya Allah di dalam nang kita lihat. Itu maksudnya. Paham kah? Sabab nang kita lihat itu nang maadaakannya Allah, tantu sidinnya basifat ada. Ini ngarannya ingat lawan Tuhan jua. Pabila kita amalakan nang ini, nang kada bahurup basuara ini zikirnya, bahurup kada, basuara kada. Pabila kada bahurup basuara, kadada minta tonton lawan urang, kadada minta saksiakan lawan urang, kadada minta dangar lawan urang, sabab inya adalah dengan panglihatan mata zikirnya. Tapi kada manapiakan zikir muntung. Kada kena asal lawan mata aja, kada usah lagi muntung baca la ilaha illallah, ujar Guru Sakumpul, pabila baucap. Nang kaya nang urang ni mahabarakan di surat kabar. Ujar Guru Ijai, Guru Sakumpul, asal basalaman lawan sidin, masuk surga aja, walaupun kada puasa, sumbahyang dan lainnya. Pabila aku baucap matinya pang, surat kabar nitu lain pada Quran hadis, banyak dustanya daripada bujurnya. Tapi aku serahakan samunyaan lawan nang basifat qiyamuhu binafsih. Namun aku ini adalah sudah lawas banar karena zalim, sakarang aku minta balasakan lawan Tuhan. Mintu aja sudah, aku kada umpat mambicarakan macam-macam lagi sudah. Lawan Tuhan aja serahakan lah nih. Kada handak baurusan panjang-panjang lebar. Jar kakawalan, balas pulang di surat kabar jua. Jarku, payu ai urang bajualan. Kada, lawan Allah Ta'ala aja ranai. Ada aja bisi Tuhan. Nah, apa? Lawan Tuhan aja manyarah habis ai sudah. Innama asyku bathi wa huzni ilallah. Aku mangaduakan apa-apa urusanku lawan Tuhan aja. Tuntung. Ada aja pang lagi tah nang dibicarakan masalah tu nah. Nang rajin bisa sasat tah. Masalah nafsiyah yang itu di wujud tadi ada. Aja inggan situ dulu lah, inggan situ dulu masalahnya. Jadi kita yakinakan aja tah bahwasanya sifat 20 menurut bagiannya ampat. Pertama nafsiyah, nang kedua salbiyah kena, tiga ma'ani, empat ma'nawiyah. Arwah ayahku bahari malajari, tapi bukan sidin tu manamaakan kada, cuma supaya ingat bahwa jari tangan kanan lima, jari tangan kiri lima, jari batis kanan lima, jari batis kiri lima, ampat kali lima, 20. Kemudian ibu jari tangan dua, ibu jari batis berapa jadinya? Nah, iya. Jadi 20 dibagi ampat. Nah, itu sidin mintu dulu, nih, itu aja dulu hanyar dipadahakan sidin sabigi-sabiginya. Sabigi-sabiginya pulang. Nini kenyataan anu oleh Tuhan. Nang ini kenyataan anu oleh Tuhan. Jadi Tuhan itu jelas dan nyata di awak kita, bukan bawadah. Dan bukan kita iya Tuhan, bukan Tuhan iya kita. Kadada sidin madahakan, "Wa fi anfusikum afala tubsirun." Kadada abah mambacakan ayat ngitu sabab aku lagi halus. Di dalam awak diri nyawa jua kah, nampak aja unda. Kadada sidin bacakan ayat tu, aku masih lagi halus. Kadada tu anu, abah tu mamadahakan, "Man arafa nafsah faqad arafa rabbah." Siapa manganali dirinya, kanal Tuhannya. Kadada mambacakan hadis nitu sidin. Cuma hitungannya 20 bagi ampat. Cuma nafsiyah, salabiyah, ma'ani, ma'nawiyah. Sahari sabigi balajar ujud, lawan dalilnya, lawan nang mustahilnya, lawan cara pamakaiannya. Tuh. Bakisukan balajar sampai kamarian, ceknya dua kali. Limbah sidin datang di pasar, tangah hari, diulang sidin ujiannya, ingat kada nang dilanjutkan bisukan tadi. Limbah asar sidin datang pulang di Injil, dicek sidin pulang. Mbahnya sudah ingat bujur, wujud artinya ada mustahil tiada, dalilnya Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda, dan dalilnya baharu alam, arti baharu nang ini, arti alam nang ini, sudah malam maamalakan supaya ingat lawan Allah Ta'ala. Sidin bajikir malam. Kadada sama sekali nang sidin tu manyuruh maitung duit macam itu, kadada. Nang diitung kadada jua. Nang diitung kadada jua, napa nang diitung kadada jua. Rami banar ikam pabila sudah sifat 20 ni, rami itu pang. Kadada kada raminya, rami banar. Sebab pabila dibicarakan sifat 20, utang gin kada tabaca. Malah dikisahkan kan sifat Tuhan adalah ingat lawan utang. Ya, kalau nang rajin sakit hati tu ingat lawan utang, ingat lawan bisul, macam-macam. Napa mun handak maingatakan sifat 20 mun kadada ilmunya? Dimapa? Nah, iya, oleh sebab itu kita balajar sifat 20 nang paling di bawah, istilahnya tu sekolah SD. Ya kan? Sekolah dasar. Mulai wujud qidam baqa. Kita bulikilah supaya anu, mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala kada kawa ditawar, wajibnya fardu ain, saban ikungan musti mengenal Allah. Mulai wajibnya balig berakal, bini-bini laki-laki. Cara mengenal dua perkara. Pertama, secara jumlah atau baborong, bahwa Allah bersifat kesempurnaan, mustahil kekurangan. Itu tak nomor satu dulu. Jadi kita bisi Allah sebagai Tuhan nang sifat sidin sampurna, kada kekurangan, nang itu sebuting sudah. Macam apa lamun sudah bisi Tuhan? Disambah-sambah ai. Macam apa lamun sudah sidin sampurna? Jangan sakit hati lagi. Nang kaya babinian kah? Bisi laki, tenang. Ada kawal di higa. Sampurna pulang lakinya, alim banar, sugih banar, gagah banar, kasih sayang banar. Kumpulakan ha sifat nang bagus-bagus nitu. Uma nang ngaran mesam terus si bini-bini ini. Nah, itu pang. Tu bandingan banar aja supaya paham. Itu, insya Allah, nang amun diamalakan itulah sampai 40 hari, 40 malam, makrifat nang Tuhan basifat kamalat, mustahil Tuhan basifat naqais, lalu hati kita itu lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala itu tadi, apa, kita itu menyambah lawan nang sampurna tadi, dan kita itu marasa sugih. Karena sidin disampurna, kada kakurangan napa-napa. Kakaya bini tadi, dapat laki, ya kan? Dapat laki, senang sudah ada bisi laki. Lakinya bersifat sampurna, kada kakurangan sesuatu. Lain daripada bini-bini nang kada bisi laki perasaannya. Ya kah? Ka kiri gaguling, ka kanan gaguling. Lain kah? Ada jua pulang bisi laki, tapi kurang. Diapai aja tetap guring. Lain kalo kah? Babisi laki guring aja. Kada bacari-cari. Lain kah? Coba lamun lakinya itu sempurna. Kada terpisah pulang. Kamana aja bini, di situ inya. Pulang lah, daripada sayangnya kah? Lain tanangnya kah daripada bisi laki nang sampurna jua, tapi bisa balayar. Mana tinggalakannya ada 2 bulan, tapaksa nah bakipas kahumapan. Nang itu aja gin dulu tah. Coba kena direnung-renungakan itu nah. Apang kita ni kan hidup sudah. Ya kalo, bapakaian ada, rumah ada, kandaraan ada, makan cukup. Ya kalo? Ya kalo? Mbah napa lagi lamun kada maingatakan Allah Ta'ala dibanyaki, napa lagi, rugi banar. Maingatakan lawan Tuhan tu sapalih-palih lawan muntung, tapi babahaya ni neh. Bisa ada kena nang minta dangar, minta saksiakan, minta lihat, bacampur kah neh. Minta. Ada lah samacamnya nang kada bahurup basuara, kamana mata, kamana talinga, kamana tangan mamusut. Nangapa nang dimakan, rasa pahit ada di sana, rasa masam ada di sana. Sebab itu kan menunjukakan bahwasanya sidin nang maulahakan si masam pahit, masin dan manis itu tadi. Diparhatiakan itu sampai 40 hari, apalagi pulang seperti Nabi, bapander kada 40 hari nitu. Makanan pulang nang kada bagangan, kada baiwak, roti aja. Banyu pulang kada bagula, seperti Nabi, banyu putih aja. Ngarannya suluk. Lawan bini kada bakarubut dulu sementara. Seperti Nabi nang di Jabal Nur nitu tadi, nang lalu datang Jibril membawa Iqra, suluk ngarannya nitu. Ilmu tauhidnya bujur-bujur dulu. Dan lagi ilmu tauhid ini Nabi Muhammad disuruh Tuhan malajarakan dengan anyak banar lawan sahabatnya salama di Makkah 13 tahun non stop. Masalah makrifat kepada Allah 13 tahun. Limbahnya sudah pindah ka Madinah, hanyar maurus sumbahyang, puasa, bajakat, haji, dan sebagainya. Nang disebut fikih. Jadi, tauhid dan tasawuf 13 tahun, badahulu fikihnya 10 tahun. Itulah riwayat seorang guru agama mautamakan lawan muridnya masalah tauhid dan tasawuf, namun fikih didudiakan. Bilanya mengenal Tuhan, kada batahan lagi maunjuk ibadat kaya ini. Pabilanya sudah tahu adab lawan Tuhan, kada mau lagi handak sombong dan lainnya. Tasawuf pang sudah. Hanyar nang ini suruhannya, ini larangannya. Nang kaya ini cara sumbahyang, baudu dan sebagainya. Jadi lamun kita talah fikih nang didahuluakan, tauhidnya tadudi lawan tasawuf, nah iya nang eta. Nang batapak dada, batapak dada. Nang paalimnya di Martapura unda jar. Banyak mangantuk, takuni urang masalah. Guru, ulun kamatian bini nah, anak ada, dimapa mawaris warisannya? Urang jawab, ngantuk aja hanyar baluman guring, guring aja hanyar baluman mati. Bapadah paalimnya. Nah. Coba lamun urang batauhid, batasawuf, la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Ada pulang nahu sorof dan balaghahnya, qalilan wazan fa'ilun, sigat mubalaghah. Maknanya sedikit, ditambah qalil, sangat sedikit, ditambah lan pulang kada baalif lam. Jadi bilang handak kawa dipadahakan kadada lalu. Ada ilmu alatnya. Apalagi Qur'annya ada belajar tafsir pulang, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Nang bailmu tu Allah, nang lainnya bungul barataan. Dipadahakan pian kaya bungul menampak. Dipadahakan pian kaya balum tahu, hiih ja. Kada sarik padahal balum tahu lawan bungul sama aja. Han. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Ihya Ulumuddin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid darain, amin. Ingat kada semalam ikam di mana? Sudah itu. Tuntung sudah itu. Wa hadhil hikayah tasdiqu qaulihi ta'ala illa ibadaka minhumul mukhlasin. Kisah nang dahulu itu, nang kisah urang baibadat, lalu handak manabang puhun kayu karena kayu itu disambah urang. Ya kalo? Nah, itu. Kisah itu adalah sabagai penjelasan firman Allah, "Illa ibadaka minhumul mukhlasin." Kecuali hamba Allah nang dibersihkan. Jadi apabila urang dibersihkan Allah hatinya, salamat daripada godaan syaitan, dibarasihakan. Nah, itu. Jadi ujar guruku di Bangil, apabila dibarasihakan, tandanya tiada marasa barasih. Selama urang masih marasa dirinya bersih, belum lagi makomnya dibersihkan. Sabab masih memandang dirinya bersih. Kalu dibersihkan, kada marasa lagi lawan dirinya. Ujar guru Bangil. Paham kah? Mukhlasin, bukan mukhli. Kalau mukhli memandang bahwa diri itu masih ikhlas, masih merasa dirinya ikhlas. Kaya urang membaca Quran tah, apabila merasa dirinya bagus bacaan, itu ngarannya masih belum bagus. Nang ngaran bujur-bujur bagus, kada tapandang lagi nang dirinya itu bagus. Dan kada marasa jua kada bagus. Nah, itu. Pabila marasa bagus atawa marasa kada bagus, sama aja. Manunjukakan bahwa diri inya masih ada di hatinya. Sedangkan diri inya itu lain dari Allah Tuhannya. Baarti masih maingatakan nang lain dari Allah. Pahamkah? Ujar guruku pulang, pabila urang manjauhkan diri dari dunia, baarti di hatinya masih ada dunia. Lamun urang pang mancari dunia, sudah tarang aja ada di hatinya dunia. Nang kadada lagi di hatinya dunia, mancari kada, mancari ne kada, maingatakan kada jua. Inya dasar kadada. Napa nang dihayalakan barangnya kadada? Kalu nang dihayalakan itu barangnya seakan-akan ada. Lamun nang basifat wujud Allah Ta'ala, nang lainnya kada maujud, kanapa jadi dihayal-hayalakan? Oleh sebab itu, ujar tasawuf, wujud nang lain dari Allah, khayal dan waham jua adanya. Jadi kita ni katuju mahayal. Bisi duit, mahayal. Kada bisi duit, mahayal jua. Urang katuju mahayal. Kaluar di parut ada lah bawa duit? Hah? Kada. Masuk ka kubur pang? Hah? Hah? Nyata aja kalu sudah, amunnya bapikir tu nyata aja sudah. Lalu pabila kadada urusan nitu di hati, adalah sifat iri dengki. Nah, di sini nih, anunya duduknya ikam. Kamunnya ada dunia di hati, pasti iri itu ada jua. Sakadar dunia di hatinya, sakadar itulah portasi tingkatan akan iri dengkinya. Contoh, sakadar urang tu handak sugih banar, sakadar itu hiri lawan urang nang sugih. Malihat urang sugih, asa di, apa ngarannya, asa dikaruput bidawang. Berapa jar urang bahari? 40 lah. Oh, asa dikaruput bidawang 40 jar. Malihat urang baduit, sorang kada. Haya banar pabilanya mancungkung di utak. Nang hayalan itu ada cungkungannya, iya sudah. Sumbahyang misalnya, dihayalakan ai bahwasanya mintuha ada di balakang laki-laki bini-bini. Nya mintuha masih hidup lagi nah. Nang babinian ada, lakian ada. Ipar ada jua di balakang. Maikut ada saurang ai jadi imamnya. Salama mahayalakan kulawarga di balakang jadi makmum, di situlah nang ngaran inya maayun lagu. Maayun lagu banar, lagu Hijazi, lagu Bayati, Husaini, Sika, Saka. Saka tu saka handak. Inya ada bayangan di balakang nih, mintuha laki bini, ipar, maruai, lawan pina laju ka paimaman. Kanapa? Karna mintuha gin kada sanggup jadi imam. Kalah sidin lawan unda. Sidin di balakang, unda di muka. Timbul aja lalu pabilanya tahayalakan nang kadada, di antaranya awak saurang ini nah. Pabilanya rasa ada awak saurang, timbul am riya, ujub, sum'ah, takabur dan macam-macam itu. Nah, mahilangakan rasa ujud sorong nini kada kawa lamun kahada ka sifat 20. Sifat nafsiyah tadi dulu nang matang-matang dulu. Itu pang dibulik-buliki, nah itu supaya jangan ada merasa itu dan ini. Merasa sorong alim, merasa sorong bagus bacaan, merasa sorong di muka, merasa sorong macam-macam, jangan. Parasaan itu Tuhan manilai, bukan nang awaknya dinilai Tuhan, parasaannya nang dinilai. Walakin yanzuru ila qulubikum. Baik itu tinggi ja pembicaraan, kada. Kadadanya masalah ria ini, kadada masalah batinggi barandah. Pabila kada ikhlas, ria ngarannya. Nang ikhlas itu disuruh urang barataan. Mulai balik berakal ikhlas. Illa ibadaka minhumul mukhlasin. Idh la yatakhallasul abdu minasy syaitan illa bil ikhlas. Karena kada bisa disalamatakan si hamba dari godaan hantu kacawali dengan ikhlas karena Allah. Dimapa handak ikhlas dah, lamun kada balajar nang basifat nafsiyah tu kan? Ha? Dimapa handak ikhlas lamun kada balajar wahdaniyatil af'al? Coba lamun balajar wahdaniyatil af'al, fa'alun lima yurid. Coba lamun balajar wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Coba. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun, ay wallahu khalaqakum wa amalakum. Wa fi tafsirin ukhra, wallahu khalaqakum wa laisa lakum amalun. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadil amin wa ala alihi wa sahbihi ila yaumiddin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa amalan salihan maqbulan wa qalban khashi'an mutawadhi'an wa rizqan wasi'an halalan thayyiban wa shifaan min kulli maradin wa da'. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min nafsin la tashba' wa min da'watin la yustajabu laha. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi, walhamdulillahi rabbil alamin.